Kơkuh pơpŭ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, met wa khŏm duôn, tơmŭt ƀôn sang. Lăm thơ đê, mơ̆ng ala čar Thái Lan. Ta tui djŏ kơmơi dŏ ƀơi čar Thái, mơi ƀuh tơlơi mơak mơñai arăng, tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr arăng. Lĕ arăng hmâo lŏn ala lŏn čar, arăng thâo khăp kơ plơi pla ƀôn sang arăng. Lĕ ƀôn sang arăng thâo khăp kơ khua, ƀing rơgơi kơnuk kơna ƀing tŭm mơtao arăng. Arăng hơdơr hrơi rơngiă lŏn ala arăng. Arăng hơ̆k mơak kơ hrơi arăng hmâo tơlơi dưi, lĕ anŭn hmâo tơlơi mơak mơñai. Hrơi anai jing lơ 14. Hrơi lơ 14 anai, blan 4 mơ̆n. Jing dua hrơi anai arăng hơ̆k mơak, tui ta ƀuh kơmơi dŏ ƀơi čar Thái mơak mơñai yơh. Lŏn ala arăng. Săč ê, tơlơi iâu. Tui nao tui săč, tui nao tui nao prih yơh, yơh. Ƀu thâo krăl pô tuai, ƀu thâo krăl pô anai, pô adih tah, tơlơi mơak mơñai arăng. Pô ayŏng adơi ƀôn sang ta anai yơh. Pơmĭn yơh, yơh, tui yơh kơmơi, pơmĭn kơ lŏn ala mơ̆ kơ. Pơmĭn kơ ƀôn sang mơ̆ kơ. Pơmĭn kơ met wa khŏm duôn. Đuaĭ čơlah čơlap, đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih, djŏp anih, djŏp anŏ yơh, ƀiă sa boh čar ôh. Lăm lĕ kơ ƀing djai ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing anăk Jrai ƀai ta, ƀing anăk Đêga ta. Čar Israel kơ đưm đă ră hlâo adih hrup jơnai mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Anai brơi abih bang ƀôn sang ta thâo, lĕ anŭn abih bang ƀing đaŏ ta ƀuh. Lu pô lĕ kơ ƀuh anăn tơlơi đaŏ, tơm ta ƀu thâo krăl ôh, tơlơi arăng čăm ƀing kơ kơđal čăm ta đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih. Čar Israel đưm đă ră hlâo anai mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prang, đuaĭ čar djŏp mơta yơh, čar Israel kơ. Tơ hmâo tơlơi rơngiă tơlơi dưi anai yơh, arăng rŭ mơdơ̆ng phat kơđi. Lĕ arăng čang rŭ ênua. Ta anai ăt mơsĕ mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang, ih thâo krăl kơ ta mơnuih pô arăng tơjuă. Ta mơnuih pô lŏn ala, hlơi čăm ƀing tơjuă kơ kơđal ta. Cộng sản ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan Hà Nội anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu trŭn nao ta lŏn ala, ta lŏn hmai djru ta anai ñu lĕ. Ñu lĕ ta chống nhà nước phá rối an ninh. Ih ƀuh kơ. Anai ta chống nhà nước lĕ. Anai čere lĕ. Anai phá rối lĕ. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ta čere ta nao ƀơi Hà Nội adih ayŏng adơi ƀôn sang ah. Nao ƀơi Sài Gòn adih. Ta tĕ čăm tĕ ƀing mă lŏn hmai djuh ñu. Mă trem kơnăm hlô mơnơ̆ng ñu. Anŭn kơ arăng lĕ. Anai hmâo soh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ngă kơ ta, ñu čere, ñu phá rối an ninh. Čere đoàn kết. Giết người cướp của ñu pơdjai ta. Ih ƀuh, ñu nao ta anai ngă. Phă tlê tlô čư̆ seng kreng tao hlô mơnơ̆ng črŏk mŏk tan areng. Djŏp mơnơ̆ng ta anăk tơm dra, met wa khŏm duôn ta đuaĭ čar anai čar adih. Brơi abih bang ta hmâo pran jua sa ai răm bit, ta pơkah kah ană phe djơ̆ kah ană phe kông ôh. Mơ̆ng anai brơi ƀing ta ƀuh. Yuan ñu ngă kơ ta hrup anai ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng ƀing rơgơi kơnuk kơna hloh tơnăn tơ̆ng, dua hrơi adih ñu ka ƀuh ôh. Anai Yuan ñu mơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, ñu lĕ anai người gian dối sẽ gặp người dối gian. Ñu tĕ djai, tĕ mă, tĕ čăm, tĕ ƀing ta, dua hrơi pô mơkă mơkŏn čang tĕ čăm, tĕ ƀing ăt sĕ mơ̆n. Mơ̆ng anai ñu čang lĕ. Tơdah lĕ arăng nao phă pơrai ƀơi čar Hà Nội ñu, ƀơi Sài Gòn ñu. Anai ñu čang lĕ, arăng phá hoại mơ̆n kơ ñu lĕ. Pơ ñu dŏ ƀơi lŏn ala tơm ngơ ta anai, anai ñu ngă lĕ. Ñu čăm ƀing ta krư̆ kơđal ta, mă lŏn hmai djuh lŏn ala ta. Ñu nao tuyên truyền xúi giục lôi kéo anăk Jrai ƀai ta. Ñu pô xuyên tạc, pô tuyên truyền chống đối anăk Đêga ta. Anŭn yơh anăk Đêga ta đuaĭ čar, đuaĭ čar adih. Ñu năm čut čao kơ anăk ƀôn sang ta lĕ mơi tui yơh mơi kơ lĕ ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Lĕ mơ̆ kơ ƀu djơ̆ mơ̆ kơ mă lŏn Yuan kơ, krư̆ Yuan kơ, čăm ƀing Yuan kơ. Anai ñu mŭt lŏn ƀôn sang ta adih, lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền lôi kéo đi nước ngoài ñu lĕ tuyên truyền, ih ƀuh. Lĕ anŭn kơ sŏ wai Đảng Cộng sản ih ƀuh lĕ lĕ mơ̆ ƀuh lĕ. Yuan ñu yơh pô dŏ ƀơi lŏn ala ta adih, pô lôi kéo, pô tuyên truyền, pô xúi giục, pô cướp đất đai. Sĭ lŏn ala lŏn hmai djuh ta, djŏp ƀing ih luăt hơi. Djŏp ƀing Yuan, ƀing Mi Thiêng hơi, ƀing Ma Bi hơi. Ƀing Tị hơi anŭn. Brơi ih ƀuh. Ƀing lŏm drơng ta anŭn, ƀing lŏm drơng anai ngă. Ƀôn sang ta ngă pơk ngă sang ñu thu. Ñu lĕ Yuan ñu tơkĕ keo čuk la hot čơ mơnơ̆ng ta ƀu dưi mă ôh, ih ƀuh. Kiểm lâm, kiểm lâm ƀu yơh ngă. Công an, công an ƀu yơh ngă. Ƀing xã, ƀing xã ƀu yơh ngă. Kơ ƀôn sang ta. Buh lăng pla lăng kơtor, ngă lăng tak, pla lăng hơbơi. Ƀu đĭ ia ôh čơ ngă, ih ƀuh yơh. Ñu pla hot čơ ngă lĕ, bai tam čŏk ti hot. Prai keo ta. Prai djŏp mơnơ̆ng ta ta yơh. Pơhai anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Trem kơnăm ih sĭ kăn mơ̆ yă lơi. Trem kơnăm ñu im blan yă. Ñu lĕ 100 là 100, 200 là 200, 150 là 150. 190 là 190, ƀơ̆t ih 1 đồng 1 xu lĕ ƀơ̆t lĕ ƀuh tơlơi Yuan ngă ih. Brơi ih pơsem, brơi ih ƀuh kơ drơi Yuan ngă. Biă lĕ ngă sa čô kâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu tĕ mă tĕ ngă kơ mơi, tui yua kơ mơi dŏ mơ̆ng anai. Ñu lĕ čang apah arăng 10 tỉ, 20 tỉ, ih ƀuh yua čang mă. Dŏ mă mơi, ih ƀuh yua tơlơi. Yuan lĕ tơlơi hnam soi ayŏng adơi ƀôn sang, čôt čao mơdah prăk ih ƀuh yơh. Čang tĕ mă anăk ƀôn sang plơi pla ta. Biă sa boh sa čăn mơi ôh, djŏp mơnuih tam yơh. Dua čar anai, dua čar adih, wơ̆t ƀơi Mi, ƀơi Prang, ăt mơsĕ mơ̆n. Yuan tui kơsem, tui ngă, tui krao, tui kre, tui mčôt mčao hăng prăk kăk. Tơlơi anai arăng ƀuh lŏm mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing gơ̆ kơnao ñu thâo mơ̆n. Lăm lĕ Ơi Adai, Ơi Adai lăng grăp hrơi grăp mông tơlơi Yuan ngă. Pơ ta mơnuih ƀôn sang ayŏng adơi ta, wơ̆t ƀơi Việt Nam, wơ̆t ƀơi čar Thái, wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Prang, wơ̆t čar Canada, djŏp anih anŏng yơh. Brơi ta lăng tui drơi Yuan ngă, lĕ anŭn brơi ta gum gôp abih bang ƀing ta, gum djru lăng ta ƀing ta. Đăm pơ̆i keh koh, đăm pơ̆i tlam, đăm pơ̆i pơmhil pơmnač pơmruă tơ̆ng ôh. Ih ƀuh yơh kơ drơi anai. Yua hlơi tơ tam dua črah črap ayŏng adơi ƀôn sang. Ih kơ ĕp kơsem tui. Ƀuh yơh kơ drơi anai. Biă ană met ta, biă wa ta, biă ayŏng adơi ta ôh, ngă kơ ta. Biă amĭ ama dơ̆ng ơi yă ta ôh. Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan mơ̆ng Hà Nội adih. Ih ƀuh. Ñu ngă kơ ta anai yơh. Ñu lĕ ta tuyên truyền sử dụng lĕ kơ phá rối an ninh trong nhà nước. Ñu ƀuh yơh. Ta tơmô ngă kơ ñu ôh, ñu ngă kơ ta, ñu mă krư̆ ta, ñu mă čăm ta, ñu mă biêng ta. Ñu ƀuh yơh. Anai, ñu lĕ kơ ta yơh anŭn. Pơ hĭ anai ta anai ngă lĕ. Arăng tuh čen mă mŏk mơ̆n, yơh ƀing čar tač lơngiao, kơ ƀuh čar Mi, kơ ƀuh trŭn mă mŏk, ƀu triăm kơ ñam ƀơi čar Việt Nam adih. Arăng đóng thuế mă ñu mă ƀun 16 mơ̆n. Ih ƀuh pơčăp mơ̆n ñu, ñu kơ ƀuh mơ̆n ñu lĕ. Arăng ka mă lŏn ala ñu, arăng ka čăm biêng kra, arăng ka mă ñu. Ih ƀuh ñu, ih ƀuh yơh, ñu rŭng kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ta anai ngă lĕ, lŏn ala ta abih, čư̆ siăng ta abih, măm dê ta abih. Ayŏng adơi met wa ta dua črah črap, đa djai đa dŏ sang krư̆ ka pơi tơ đa hĭ anai. Hlơi gah tring pơ adih lĕ. Sa rup kơ ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, kơ lĕ grăp hrơi grăp mông brơi ih kơsem tui yơh, drơi Yuan ngă. Lĕ anŭn ñu mă anăk ƀôn sang ta mơ̆n, mă ayŏng adơi ta mơ̆n, ñu phat đŏng, ñu mă đĭ, ñu mơdah đĭ. Lĕ ñu kơ mơi kơ ƀing ƀôn tuat anŭn. Ƀing mă tơ anŭn ñu lĕ. Đăm lĕ dơ̆ng ôh, ƀu ñu lĕ kơ ayŏng ƀu lư. Mơi ngă rơnŭk ngă sang anŭn ngă hma brơi ƀơ̆ng huă hlăk đĭ kơyar. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta đĭ kơyar ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu Yuan kơ mjing lĕ. Yuan nao git gai djŏp anih, djŏp sang, djŏp plơi, djŏp ƀôn. Yuan nao git gai ƀing nao tơdrê ƀing hlơi. Ƀing Y Hoàng, Y Thăng, Y Gương, Y Trung, Y Tơm. Ƀing Y Thăng hơi, ƀing Y Hai hơi. Ƀing Y Tuan hơi, ƀing Y Vinh hơi. Ƀing Y Tệ hơi. Anăm lĕ kơ anăk čơreh ƀai ta. Ƀing anăk čơreh ƀai ta, ƀing asâo Yuan. Yuan brơi mă prăk anai. Mơ̆ng mơi dŏ ngă mơdah đĭ tơnai, mơthơ đĭ tơnai anai. Arăng brơi pơčôt brơi prăk anai lĕ Yuan tơdăm dơ̆ng ta. Tui yơh mơi ñu Yuan mă đăm ngă dơ̆ng. Anai ƀu wai Yuan ƀu wai kơ ñu hơi. Yuan ngă tơlơi gơ̆m yơh. Anai Yuan ngă, Yuan čik čreo. Yuan ƀu brơi ƀing ih tơgŭ đĭ ôh. Yuan ƀu brơi ƀing ih thâo ôh. Yuan teo ngă abih kơ ƀing jơhai, yơh kơ mơi kơ lĕ anŭn kơ Yuan ngă kơ ƀing ih. Ƀing ih lĕ čang đuaĭ. Ih đuaĭ kơnang pơčar tơ arăng čang ih. Pơ bruă anai ih ngă, arăng tui ih đuaĭ yơh mơi anai. Ih mŭt, arăng mŭt tơña ih, ih ngă bruă nhà nước, arăng pơčang ih yơh. Arăng trục xuất ih yơh. Tui yơh mơi anŭn, mơi ƀing đaŏ, mơi anăn Ơi Adai, Khua Yang Yêsu, arăng čăm ƀing krư̆ đaŏ. Anŭn arăng kiăng, arăng djru kơ mơi. Pơ ƀing ih ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ƀing ih ngă bruă nhà nước, ƀing ih tơ sem. Tơdah lĕ arăng ngă ih, ƀing ih đuaĭ hă mơnai ih ngă. Ih lĕ ngă, ih ngă bruă nhà nước, arăng pơčang ih hă. Ih anăk Đêga mơ̆n, anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta mơ̆n. Brơi ih jing tui mơi bruă ih ngă. Brơi ĕp kơsem mơi Yuan čôt čao ih, anŭn Yuan đar ih. Brơi ih thâo, brơi ih ƀuh. Tơlơi anŭn mơi gơ̆ mơthơ brơi kơ ƀôn sang ta. Mơi ƀu mơthơ kơ Yuan ôh. Mơi mơthơ kơ Yuan lĕ Yuan mă lŏn ala ta. Mơi mơthơ kơ anăk Jrai ta lĕ brơi thâo đuaĭ wĕh. Brơi thâo khăp lăng dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta. Ih ƀuh, mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Hlơi ih čôt ih čao. Hlơi ih nao tuyên truyền ƀôn anai ƀôn adih. Hmâo. Tơdah yơh mơi kơ anai ƀu mơi kơ tuyên truyền mơ̆ng sôr tah Yuan adih. Hmâo. Yuan mă lŏn ala mơi kơ, mơi kơ lĕ. Yuan čăm ƀing krư̆ kơđăl mơi kơ. Tơ ñu dŏ lŏn ala lŏn hmai yơh ta brơi ƀơ̆ng huă tơm dơ̆ tơm dơr. Ta hmâo luật lệ ta mơ̆n, ñu hmâo luật lệ ñu mơ̆n. Arăng lĕ nao, kâo mơ̆ arăng lĕ nao rơ̆ng nao kŏp đai ñu lĕ. Ta nao ƀôn anai, čar anai, čar anŭn, arăng tơlơi phiăn arăng, tơlơi juăt arăng. Hiam ñu mŭt lŏn ala, tơpơngơ Tây Nguyên ta lĕ. Yuan quản lý tơlơi anai ta yua ih mĭn kơsem nao, ayŏng adơi ƀôn sang. Ayŏng adơi met wa ta, lĕ mă puh dua ñu lĕ tuyên truyền chống đối nhà nước. Lĕ anŭn, Chống người thi hành công vụ, ih ƀuh tơlơi ñu lĕ. Ñu pơdjai ană čơreh pĕ djăp drơi ai lĕ ñu. Đĭ dih ƀăn tơ̆k dŏ ñu lĕ, ih ƀuh ñu. Luh lŏk ƀu hmâo sa ñang, ƀu hmâo trŏ đŏt ƀu hiam ngă lung tai ñu lĕ. Ngă dih chính chủ tơ̆ng yơh anai, ih ƀuh ih sem nao jing ƀôn sang. Ta hmâo ñu đang lĕ čơreh pĕ ta. Hmâo pran jua, dŏ ai rơbit ngă pran jua yơh. Tơña ñu mơ̆ng Hà Nội dih, mơ̆ng gah ŏng rai, mơ̆ng gah ŏng rai. Dưi mŭt lŏn ala, brơi abih bang ƀing ƀôn sang thâo ngă pran jua rơbit anŭn. Mơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang, đăm mơ̆ lĕ ƀut Yuan ôh. Đăm lĕ ƀut Yuan plư plač čôt čao tơ̆ng ta, pơdjai ngă tơ̆ng ta. Brơi đuaĭ weh ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih sem tui tơlơi Yuan ngă. Lĕ Yuan mŭt ƀơi lŏn ala ih, Yuan brơi ƀơ̆ng huă lŏn ala ih anai ñu ngă. Ñu plư ih plač ih. Mơ̆ng anai lŏ abih mơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ta ayŏng adơi ƀing Yuan. Laih anŭn ayŏng adơi ta mơ̆ mă rup ñu anai dih. Ƀing ih gơi rai anăn kâo anŭn pơsar Facebook kâo ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ, ơi adai dŏ rơbit, rơbit tŏk sang kơ rơbit. Ƀôn sang ta hmâo pran jua, ră sa ai rơbit.